Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев. Юрий Николаевич, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп. Юрий Николаевич, пирӗн паянхи калаҫу ача сачӗсем тавра пулӗ. Республикӑра ача сачӗсем тӑвас программа ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Юлашки ҫулсенче республикӑра миҫе ача пахчи хута кайрӗ? Чӑнахах та, пирӗн хамӑр республикӑра йышӑннӑ тӗрлӗ документсем питӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Вот юлашки ҫулсенче 22 пин ытла вырӑн ҫак хамӑр ача пахчисенче патшалӑх тума май пултарчӗ. Ҫав вӑхӑтра каласа хӑвармалла, пӗтӗмӗшле пирӗн республикӑра 375 ача сачӗ ӗҫлет. Унта 76 пин ача ҫӳреҫҫӗ. Тата ӗнтӗ пӑхакансене пӗлсе тӑма унта ҫак ача пахчисенче пирӗн 6400 педагог ӗҫлет. Пысӑк сфера, пысӑк система, ҫавӑнпа та значит, ну, пирӗн те патшалӑх, эсир пӗлетӗр, ку вӗрентӳ системине питӗ ҫав пек тимлӗ пӑхса ҫак вӗрентӳ системи эффективлӑ ӗҫлетӗр тесе патшалӑх питӗ ҫавӑн пек мӗн тӑрӑшса укҫа нумай хывать. Ҫулталӑк ҫурран аслӑрах тата 3 ҫултисене пурне те вырӑнпа тивӗҫтерни. Ҫапла, 3 ҫул таринчен тата 3 ҫултан аслӑрах ачасемшӗн пирӗн ҫак черет ҫук. Ҫулталӑк ҫурӑ таранччен пирӗн хальлӗхе тӗрлӗ хӑш-пӗр муниципалитетсенче черет пур хальлӗхе. Ну, Шупашкар хулинче, паллах, ӗнтӗ вӑл пур. Мӗншӗн тесен кунта ытларах ача нумай пурӑнать. Хӑш-пӗр районсенче вӗсем пирӗн черет ҫук. Ну, каласа хӑвармалла, пирӗн хуласенче ытларах ҫак черет пур. Мӗншӗн тесен, значит, ну, кунта те халӑхӗ те нумай, ачине те нумай юратаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен, пирӗн хӑш-пӗр муниципалитетсенче ачасем сахал ҫуралаҫҫӗ пулсан, Шупашкар хулинче пирӗн ҫакӑн пек, ҫак вӑл мӗн, этот, статистика питӗ лайӑх, кунта ача нумай ҫуралать. Пур ача та шкул умӗнхи пӗлӳ илтӗр тесе республика правительстви мӗнле йышӑнусем тӑвать? Халӗ вот йышӑнусем пирки каланӑ май кӑҫалхи ӗҫсем пирки каласа хӑварас килет. Кӑҫал эпир тата тӑватӑ ача пахчине хута яратпӑр Шупашкар хулинче. Пӗрремӗш ӗнтӗ вӑл Ҫӗнӗ хулара. Кунта Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хушшинчи Ҫӗнӗ хула унта эсир хисеплӗ телекуракансем пӗлетӗр. Унта питӗ ҫуртсем вӑйлӑ тӑваҫҫӗ. Унта садик уҫатпӑр. Тата унсӑр пуҫне Садовый районта уҫатпӑр. Унта 240 вырӑнлӑ садик хута каять июнь уйӑхӗнче. Тата унсӑр пуҫне Радужный микрорайонта унта 100 вырӑнлӑ садик хута яратпӑр. Тата унсӑр пуҫне Алькеш поселокӗнче 240 вырӑнлӑ садик кӑҫал хута яратпӑр. Ҫавӑнпа та унсӑр пуҫне ӗнтӗ планра пирӗн кӑҫал тӑрать, енчен те ҫак хамӑр ӗҫе пурнӑҫласан, тата унсӑр пуҫне Комсомольск салинче пӗр 60 вырӑнлӑ шкулти шкулпа ҫыхӑннӑ шкул территорийӗнче вырнаҫнӑ садик хута яратпӑр. Ҫавӑнпа та ку ӗҫ вӑл пирӗн малалла пырать. Ҫак черетсене пӗтермелле тесе пирӗн те вӑл хамӑрӑн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев ҫакӑн пек хушусем туса эпир ҫак хушӑва пурнӑҫласа ҫак ерипен-ерипен черете пӗтерсе пыратпӑр. Юрий Николаевич, хӑш-пӗр ачасем ача садне ҫӳременрен вырӑна тытса тӑраҫҫӗ. Ҫак йывӑрлӑхран мӗнле тухмалла-ши? Ну, эпӗ ӗнтӗ каларӑм, пирӗн пӗтӗмӗшле 76 000 ытла ача садиксен ҫӳрет. Ҫав вӑхӑтрах кӑҫал ҫак пӗтӗмлетсе анализ турӑмӑр та мӗн палӑрчӗ? Ачасем пирӗн сахал ҫӳреҫҫӗ. Мӗншӗн садиксене сахал ҫӳреҫҫӗ? Сӑлтавӗ мӗнре-ши? Калӑпӑр, Пӑрачкав районӗнче 48% ҫеҫ, калӑпӑр, 100 вырӑн пулсан, пӗтӗмӗшле республикипе 48 Пӑрачкав районӗнче ҫак 100 вырӑнтан 48 вырӑн кӑна яланах пушӑ мар. Ыттисем, ытти вырӑнсем пушӑ. Вӑл питӗ начар. Ҫакӑн пек, мӗншӗн тесен эпир ихе ытти районсене илсен вара, ытти районсене чи лайӑх ӗнтӗ вӑл ҫакӑн пек кӑтартусем вӗсем Муркаш районӗнче унта 70%, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче ҫак кӑтарту кӑштах сахалтарах. Шупашкар хулинче 65% таран тултаратпӑр эпир садик вырӑнӗсене, Ҫӗнӗ Шупашкарта 68%. Ну, ман шутпа, эпир ҫак ӗҫе начар туса пыратпӑр. Ну, эпир кӑна мар ӗнтӗ ӑна, ытларах чуне ашшӗпе амӑшӗсем, мӗншӗн тесен ачана ямарӗҫ тек. Ача вырӑнӗ пушӑ пулать. Ҫапла эппин, кунта эпир калӑпӑр ача вырӑнне туса панӑ, анчах та ашшӗпе эффективлӑ усӑ курмаҫҫӗ ҫак туса панӑ мелсене. Ку япала ӗнтӗ вӑл тӑкаксем, ытлашши тӑкаксем пире тума хистет, шел пулин те. Мӗншӗн тесен пирӗн коммуналлӑ тӗрлӗ-тӗрлӗ мӗнсене тӳлет пӗр-пӗр ӑшӑ памалла, шыв памалла, вӗри шыв, сивӗ шыв, ӑшӑтса тӑмалла тата электричество ӗҫлет ҫапла те. Вот калӑпӑр унта 20 ача ҫӳрет тек. Вӗсенчен, сӑмахран, саккӑрӑшӗ е вуннӑшӗ ҫӳремест, вуннӑ ача кӑна. Пирӗн ӑна тытса тӑмалла ҫак мӗнсене, пӳлӗмӗсене, вӗсене педагогсене шалу памалла, апат ҫитермелле. Унта вот ҫак япаласем самаях вӗсем пирӗн хамӑрӑн бюджета катӗртеҫҫӗ. Юрий Николаевич, тӗрӗслев ирттернӗ пуль-ха ӗнтӗ, мӗншӗн ачасем ҫӳремеҫҫӗ ача садне? Сӑлтавӗ мӗнре? Сӑлтавӗсем тӗрлӗ паллах, конечно. Вӑл калӑпӑр пӗрремӗш сӑлтав ӗнтӗ вӑл вӑл вот калӑпӑр пирӗн тӗрлӗ-тӗрлӗ эпидеми, грипп эпидеми пулать. Е унта тӗрлӗ-тӗрлӗ сунас чирӗсемпе чирленӗ вӑхӑтра паллах сахал ҫӳреҫҫӗ. Ку пӗрремӗш. Иккӗмӗшӗ, ашшӗпе амӑшӗ тӗрлӗ сменӑна ҫӳреҫҫӗ пулсан, паллах, пӗр ашшӗпе пӗр ашшӗпе е амӑшӗпе тӑрса юлаҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем садике каймаҫҫӗ. Е тата унсӑр пуҫне, калӑпӑр, ҫавӑн пек сӑлтав та пур, шел пулин те, калӑпӑр, ҫемье бюджетне кӑштах экономи тӑвас тесе ачасене ӗнтӗ ярас мар тесе вӗсен путевки пур, вӗсен вырӑнӗ пур ача пахча ача пахчисенче, анчах та ямаҫҫӗ. Кӑштах ҫемье бюджетне кӑштах экономи тӑвас тесе. Йывӑрлӑхран тухма Юрий Николаевич мӗнле йышӑнусем тӑватӑр? Ну, кунта кӗмпе тата каласа кунта вӑл экономика ӗҫӗ ҫеҫ мар. Кунта тата пирӗн ҫак ача сачӗсенче икӗ тӗп ӗҫ пур. Пӗрремӗшӗ вӑл пӗлӳ парас ӗҫ, тата иккӗмӗшӗ вӗсен сывлӑхне, ачасен сывлӑхне ҫирӗплетес ӗҫ. Калӑпӑр, пӗлӳ парас ӗҫ унта хӑйӗн стандарчӗсем пур, хӑйӗн методологи пур. Ҫапла те. Унта кӑҫал, вот калӑпӑр, ҫулталӑк хушшинче мӗн вӗрентмеллине тата мӗнле-мӗнле меслетсемпе вӗрентмеллине унта эпир ҫырса хунӑ. Унӑн хӑйӗн стандарчӗсем пур. Ҫавӑнпа та вот сӑмахран эрне ҫӳремерӗ-тӗк, мӗн те пулин вӑл пӗлмесӗрех юлать ача, ҫапла те. Уйӑх ҫӳремерӗ текӗн, калӑпӑр. Вӗсен унта, паллах, унта нормӑсем пур. 5 кунтан ытларах ҫӳремесен здравоохранение системинчен справка кайса илмелле. Вӗсем 2-3 кун ҫӳреҫҫӗ те, ҫӳремеҫҫӗ те, пӗр-ик кун ҫӳреҫҫӗ, каллех кайран каймаҫҫӗ. Ҫавӑн пек система нумай чухне пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта тата унсӑр пуҫне вӗрентӳ системисӗр пуҫне тата унта вӗсен сывлӑхне ҫирӗплетес ӗҫпе те пирӗн ача пахчисенче ӗҫлеҫҫӗ. Унта тӗрлӗ-тӗрлӗ упражненисем тума вӗрентеҫҫӗ, тӗрлӗ-тӗрлӗ, сӑмахран, ҫак хӑйсен пурнӑҫне сыхласа пурӑнма, вӗсен ҫакӑн пек шалти шӑнӑрне ҫирӗплетме, сӑмахран, пире педагогсем нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӳремерӗ те, ӑна пӗлмест ӗнтӗ вӑл, ача ҫапла те. Ача пӗлмест тек, эппин, значит, мӗнле вӑл гражданин пулса ӳсет? Вӑл кӑштах ӗнтӗ вӑл каярах юлса ӳсет. Ҫавӑн пек кӑна унта. Лапсан шкул умӗнхи пӗлӳ илни питӗ пӗлтерӗшлӗ ачасемшӗн. Питӗ пӗлтерӗшлӗ. Питӗ пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен пӗчӗккӗ чухне ачасем вӗсем ҫавӑн пек губка пек мӗн пара, мӗн усӑ япала параҫҫӗ, ҫавсене веҫех ҫӑтса, ӑша хывса, ӑса хывса вӗсем кайран ас туса юлаҫҫӗ. Ведь пӗлетӗр эсир, лайӑх ӑс парасси вӑл йывӑрӑн пырать. А начар япала вӑл сейчас ытмасӑрах ҫыпӑҫать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ... Тӗрӗс калатӑр. Ну, Юрий Николаевич, тавтапуҫ пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.